tsika nandriky zegny tsika magnazava makasiky ny secret-na faliagna zegny satria i raha zay zegny mampiavaka amin'olo araiky zatra faly ndraiky olo araiky zegny tsy zatra faly zegny satria tonga de fa izy ka voalohany anao zao tignatin'ny programme ty ato atokisako fa agnaraka hatrany zegny anao avy eo tsy raty amin'ny vidéo magnaraka zegny amin'ny fagnazavagna makasiky ny fiainagna développement personnel zegny anao ny matonga olo araiky zegny somary faly fo zegny izy amin'ny fiainagna izy zegny zatra mandiniky fiainagna zegny zatra mandiniky fiainagna zegny satria ino ma matonga izy zegny zatra mandiniky fiainagna zegny matonga izy zatra mandiniky fiainagna zegny misy raha zegny tiany tsaboegny donc zegny rehefa misy raha zegny tiany tsaboegna de managna inspiration bebe kokoa zegny izy satria i raha zay zegny départ avy agnatina toy zegny satria en process na manifestation araka ny fagnazavako izy zegny ny thought lead to feeling lead to action and action produce result donc zegny ny raha araiky dininao zegny no atonganao atsapa izy avy eo amizay zegny atonganao zegny andeha agnano le raha araiky dininao avy eo zegny iteraka résultat zegny izy amin'ny fotoana eo donc zegny ny olo araiky faly zegny izy zatra mandiniky fiainagna be kokoa zegny izy ary izy koa zegny matsapa fa hoe misy raha zegny tiany andeha tsabogna zegny de zisaky izy mandeha mitsabo le raha tiany tsaboegna zegny igny zegny mampiavaka olo araiky zatra faly fa ny olo araiky tsy dia mahita faliagna loatra zegny amin'ny fiainagna izy zegny zatra mandiniky vola bebe kokoa zegny amin'ny fiainagna anazy vola zegny raha tegna dininy amin'ny fiainagna anazy donc zegny raha ohatra ka izy zegny tonga de hoe mandiniky vola zegny amin'ny fiainagna tonga de kenda zegny izy amin'ny farany tonga de calé zegny satria fort probable zegny ile vola anagnana amizio ty zegny tsy tonga de miakatra fa ndraindray zegny mijotso le montant de rehefa mijotso montant de miteraka stress zegny i raha zegny amin'ny fotoana eo na koa hoe mandiniky zegny izy tsy atao karakory contrôler le aminazy io na koa hoe mandiniky ny falahany fo zegny izy fa tsy mandiniky karakory ariky ny ampidirako zegny satria i raha zay zegny matetiky amintsika zegny tsika rehefa mivokoragna zegny tsy raha fitsolany amin'ny fotoana zay zegny négatif i raha zegny négatif satria ny olo araiky tegna mahazo zegny amin'ny fiainagna izy mandiniky karakory koa zegny andeha zahoako zegny donc zegny raha ohatra ka midominer be zegny saigninao mandiniky vola fo zegny saigninao fa tsy mandiniky fiainagna zegny lasa iteraka stress zegny i raha zegny aminao satria ny arabola zegny mitovy mitondra toabile zegny ny arabola zegny mitovy mitondra toabile zegny karakory matao mitondra toabile zegny anao zegny mila mizaha à gauche droite zegny rétroviseur zegny zavanao gauche droite avy eo zegny anao mila concentré zegny anao midrive anao midrive mitondra toabile igny zegny de dis direction hely zegny anao mety misy raha sakany lalôkanao zegny mety olagna zegny izy amin'ny fotoana eo de mitaitra zegny anao mety ho accident zegny anao raha ohatra ka tsy misy contrôle zegny anao tsy ampy contrôle zegny tsy ampy concentration zegny donc zegny concentration tiako volagninitsy zegny tokony concentration amina fiainagna zegny fotony na anao zao ty zegny mantrenitreky gauche droite mandeha mitady vola afarany zegny tsy maintsy mbala ho fiainagna fa zegny andeha tsabonao nefa mety amony tegna araka anao zao ty mitady vola niany satria anao tia vola anao mila vola mamony tegna anao niany mitsabo le raha tsy ampisy afaliagna maharitra zegny toko fa azonao no zegny ny raha nazaveko teo zegny avy eo aminjegny zegny matonga olo araiky zegny mahita afaliagna bebe kokoa zegny amin'ny fiainagna zegny izy managna fahazaragna araiky ty ao anao miaraka stolonao izy zegny managna fahazaragna misaotra zegny na amin'ny raha tsara zegny mandalo aminazy na amin'ny raha ratsy zegny izy zegny toujours managna fahazaragna misaotra fo zegny izy satria mbala tokisany fa amin'ny amaray zegny mahery amin'ny amaray zegny mbala angirigna fony masoandra raha ohatra ka mahiziky zegny izy amin'ny andraniany zao ty zegny karaha zay zegny mahasamihafa olo araiky zegny faly ndraiky tsy faly zegny toko fa azonao ono zegny raha zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny manomboky niany raha ohatra ka tsy nanagna fahazaragna tamin'ny fahazazagna zegny manomboky niany zao ty zegny anao mamboly fahazaragna misaotra kila raha mandalo aminao zegny isaoranao na amin'ny tsara zegny na amin'ny ratsy zegny ataoko fa hitanao fa hoe iova mihitsy zegny fiaignanao ary ahay ho faly zegny anao farany zegny mahatonga olo araiky faly zegny amin'ny fiaignana zegny ny
fahazaragna mitsabo raha zegny. Olo zatra mitsabo raha zegny. Zay zegny mahatonga olo araiky faly zegny. Olo zatra mitsabo raha. Satria izy io zegny tsy vitany diniky fo, fa mila misy raha zegny tsaboenao. Amin'ny fotoana anao zegny mitsabo raha. Amin'ny voalohany izy tsy tafaboakanao amin'ny tianao ampomboagna izy. Mitsabo koa zegny anao. Tsy tonga amin'ny tianao ampomboagna izy. Eo zegny anao lasa inspiré bebe kokoa zegny anao ary anao zegny tsy magneky fa hoe mila tafaboakako amin'ny tiako ampomboagna izy zegny raha ty. Donc zegny misy zegny le inspiration bebe kokoa mienga engam-pagnahy avy agnatin'ny raha ty ato zegny. Amin'ny fotoana zay zegny miakatra zegny vibration-nao agnano action zegny. Avy eo am'zay zegny misy ny motivation zegny. Ny olo ampy motivation zegny. Ny motivation zegny tsy après ny raha raiky fa vita na hoe tsy alokany andeha hitsabo raha raiky zegny ny motivation tokony ho izy aminazy. Fa ny motivation zegny tokony après le raha raiky fa vita de motiver kokoa zegny anao mbala agnano zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny mody avy miasa amin'andriagna zao ty zegny nasiaka patron na koa hoe nimaly tamin'olo tamin'ny lalagna ataonao na koa hoe nisy raha zegny tsy nafalanao tamin'ny fiainana zegny mbala motiver fo zegny anao andeha hitsabo itohy amin'le raha raiky petraka engam-pagnanao raha ohatra ka izy io zegny tsara ary motiver koa zegny anao andeha hitsabo action zegny na dia tsy nety izy tamin'ny andraniany zegny. Zay zegny mahatonga ny olo araiky zegny mahita hafaliagna bebe koa fa aleva honogno fa ny olo tegna ampy hafaliagna zegny tsy dia misy aretigny loatra zegny amin'ny fiainana zegny. Olo ampy hafaliagna zegny tsy dia misy aretigny loatra zegny. Fa tsy ny olo hoe ampy vola be no tsy hisy aretigny fa ny olo araiky ampy hafaliagna zegny ke ataoko fa aodin'ny fiainana zegny hafaliagna tokony faly zegny antsika jiaby tokony tsabo raha afalatsika antsika jiaby ataoko fa izy ka fahazonao honogno raha zegny agnamia zay am'zegny anao sa fe olo mahazo ny raha anao zao ty izy ka mbala misy raha zegny tsy azonao honogno amin'ny raha jiaby nazavaiko teo igny ataoko fa impody ndraiky ka zegny anao ampody vidéo ty impody ndraiky ka anao ampody vidéo ty sa fe karaha zay zegny miasa amin'ny tsitsolonagna ndraiky jusqu'anao tsolonagna zegny sa fe ny subconscieusement zegny miasa à partir ny famerenagna répétition zegny ke tsy problème zegny raha ohatra ka anao zao ty magnampody amin'ny vidéo ty zegny ke atokisiko anao s'abonner agnatin'ny chaîne ty avy eo atokisiko zegny anao tsy raté vidéo anao amin'ny magnaraka fa i-cliquer notification anao zegny ke ajanontsika eo ny koragna ho an'izay olo tiantiligny zegny lien zegny ambany ato izy ka anao zao ty amin'ny YouTube amin'ny description plus